E vwala. Aha. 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 Et voilà, bien sûr, nou pou vibre lamizik sega ce soir à travers les ondes www.moradio.com, testing 1, testing 2, testing 3. And of course, you're listening to the www.moradio.com. I'm yours truly, Mr. J, on the www. You know well, it's moradio.com. Ah. Allô, allô, allô ? Allô, salut, bonsoir. Est-ce que vous m'entendez ? Oui, bonsoir Jacques, je vous entends très bien. Oui, c'est super, c'est super. Vraiment clair. Alors, vous avez passé des bonnes vacances, Jacques ? Ah oui, superbement, très bien, hein. J'ai pa ti anvi retourne, me retourne dan le kosmar, me kanmem, c'est bien. Ah, ok. Alors, vous avez passé un bon moment côté vacances ? Ouais, nou pas enn tre bon moman, ouais, avek lamizik salsa, inn bien balanse, inn bien bouz sa lerin sou nouk la, hein. Zoli travay. Travay la ti pli zoli ki zoli ankor. Voilà. E la, kouma dir, nou revini, nou gagn oumem, nou gagn DJ Ashwin. E de tou rerantre an form, Nathalie, de tou. E dimans ki nou pou ena la, dir mwa enn ti kou, Jacques. Dapre lot, dimans, li pou enn sirpriz, me kanmem, sa mo fer twa kone ki Bayabi pou lor baz dimans. Ah ouais. Enn zoli plan sa, hein, Bayabi. Bayabi pou lor baz Mo Radio. Savedir, prepar to zorey, prepar to kestion, hein, to kapav telefone, to kapav partisipe. Donk, nou atann boukou dimoun pou partisipe, hein. Mari serye, alor. Voilà. Très bien, très bien, très bien. Ça fait plaisir. Ben, Jacques, mo swet ou la bienvenue encore une fois. Et back to, mo panse, nou finn mank ou. Ben la, nou kontigne ekout ou dan bann emision. Avec beaucoup de plaisir, hein. Ena dimoun pe touse kot twa la, non? Non, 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 pena personn pe touse, non, nanye la. Mo pa kone, mo pe tann dimoun pe touse. Non, enn ti touse, enn ti touse sa. Enn touse san franse. Ay, ay, ay. Mo krwar ena enn Fancy Fair kot twa kanmem, hein? Ouais. Mais c'est bien, c'est bien. Non, to kone, mo mikro la, li ramas, li pran tou kiksoz, mem de lwin, li pran zot, hein. Voilà. Ben, très bien, merci beaucoup, Jacques, et bonne soirée. Et bonne soirée à toi aussi, et merci d'avoir appelé. Allez, bye bye, au revoir, à la prochaine. Bye bye. Bye bye, bye. Et voilà, c'était bien sûr Monsieur Kovi sur le www.moradio.com. Merci d'avoir appelé. Et maintenant, seki nou bizin fer, nou bizin kontign sa ti lamizik la koumsa, non, ale, ki zot dir. Eski sa, nou kapav dir sa pou DJ Ashwin et bien sûr, à ses côtés, il y a quelqu'un de très important. Kase ladan, nou ale, li dir, ahan, ouze, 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 ouze. Tik tike, roul roule, ahan, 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 ayo. Koze nou ale. Eh oui, bien sûr, ankor la mem. Sur le www.moradio.com. Mister J behind the mic. E zot ouver zorey, balanse lerin. C'était simplement un petit test ce soir. Et c'est ma dernière chanson de ce soir, de ce test. Aha. And of course, it's www.moradio.com. Alo, sali, bonswar. Sa va, sa lantenn? Nimero 5. Ouais, le numéro 5, c'est ça. Nimero 5, to pas an lantenn? Ouais, ouais, pas an lantenn. Oui, bonsoir, Jacques. Bonsoir, comment tu vas? Ouais, le numéro 5. Ah ouais, ça passe nickel. Franchement, c'est au top. Parfait. WhatsApp, ça marche très bien. Bonsoir tous les auditeurs de Mo Radio. Bienvenue à vous tous. On fait un petit test, un micro, et du coup, le WhatsApp, ça marche très bien. Kovilen, WhatsApp pe mars mari serye. Ben, moi, Kovilen de Titanic tout à l'heure, là, il téléphonait tout à l'heure. Par kont, mo pe tann twa dousman la, Jacques. Ah oui, ok, non, ok. Jacques? Oui? Eski to tann mwa mintnan? Ok, ouais. Ouais, to kapav pous enn lamizik enn kou pou mwa, silteple? Ouais, ki lamizik sa? Nimero 6, nimero 5, nimero 6, nimero 6, pous nimero 6. Ouais. La, la, live, live. Pous nimero 6, bes mo mikro. Nimero 5. Voilà. To live and direct, hein? Nimero 6. Me sa mo fer la. Bon, nimero 6, se lamizik. Ok. On y va. Aha, bouze nou ale. Et voilà. Aha. Aha, aha. Ant zenn ale. Aha.